two, three. Bellissima! 4, 1, 3, 3. Amanda Silvestri. El punto del 17-25 sancisce la vitoria del secondo set, lotta cambi. 625, l'ultimo fermo in piazza 7. 03 del Iscrivetevi al canale YouTube di Lega Volley Femminile. Inscreva-se no canal oficial do YouTube da Liga Italiana. Subscribe now on the Lega Volley Femminile YouTube channel. Remember to hit the like button here.